Оьрсийчоьнан президент Путин Владимир хьаьстина Нохчийчоьнан куьйгалхо. Ша хӀора шарахь хӀотточу йоккхачу пресс-конференцехь цо дийцира, стенна елла Кадыров Рамзанна Оьрсийчоьнан турпалхо цӀе. ДӀаьндаргашна кӀелгӀерта, сацалуш вац мел Ӏа тӀеяларх. Я говорю, я же ему запретил. Ну, меня останови. Под пулю лезет. Президентан багара дешнаш довлуш яхийтира Кадыровс, ша цуьнан дуьхьа муьлхачу хенахь вуйла дерриг дан кийча. Пресс-конференци йирзина а яцара, цо шен телеграм-каналехула хаийча, эшахь ойла а ца еш дахар Оьрсийчоьнна а, вайн президент Путин Владимирна а дӀадала ша, шен накъостий а кийча хиларх. Буха яздира оццу пафосца: «Хьан гӀаш салти, Кадыров Рамзан». Нохчийчоьнан куьйгалхочун администрацехь айдина дуьйцу Путина аьлларг. Хаам бо махкарчу Ӏедална герга йолчу Кавказ.Реалин хьостанаша. Путина ша Кадыровна хастам беш белахь, шайн гӀуллакхаш дика хир ду аьлла хета Нохчийчуьрчу хьаькамашна. Кадыровгара дийлинчу хьуьнарех муьлханаш дара президента дуьйцурш? Оцу хаттарна жоп дала гӀоьртира мехкан куьйгалхочун пресс-гӀоьнча Керимов Ӏалви. Цунна хетарехь, 2014-чу шеран гӀуран баттахь тӀемалой мехкан парламентан цӀенна тӀелетташ, оцу чохь бисина хилла нах арабахар хила тарло Путина дагалоьцург. Кадыров парламентан кертахь букъ гӀортийна, ша верна кхерам болуш а лаьттира, дакъошна омраш деш, дуьйцу Керимовс. Цо бахарехь, бӀеннашкахь хилла и тайпа операцеш. Кадыровс ша дуьйцу кест-кеста ша гайтинчу майраллах лоций. Дуьйцу куьйгалхочун оцу мехаллах цунна гоно а, амма боьлу бахархой. Дагалоцура вай паччахьан хьуьнарех цхьадерш. Дуьххьарлера туьйра 1000–3000 тӀемало хьалхара ведира. Кадыров гича, фурр аьлла дӀасабевдира тӀемалой. Мича я юра Масхьуди, со кхеташ ца ву ас. И дера ван, ву, дӀасахӀиттина мел верг да со охьаваьлча дац тхуна. Иштта дийцира цо ша цхьана Грозный ТВ-н видеорепортажехь шена уллехь Ичкерин тӀеман министр лаьттина Хамбиев Мухьаммад, баьччина Радуев Салманан машен лелийна, хӀинца Пачхьалкхан Думин депутат волу Делимханов Адам лаьтташ. Кадыровс дийцарехь, ша жима волушехь вахана иза Бачи-Юрт, 1000–3000 тӀемало гулвеллачу метте. Аравале шен дега Кадыров Ахьмаде хаийтина а хилла цо ша цига воьдийла, цаьрца юкъаметтиг къасто воллийла, да шек хилла кӀант лелорг хиларх. Амма майра Рамзан къар ца велла. Юкъах мина а йихкина вахана иза тӀемалошна юккъе. Бакъду, ца вахана цхьаъ, накъостех кхоъ-виъ вара, я пхиъ вара. Иза хӀинца билггал дага ца догӀу цунна. Амма ца хилла уьш кхоъ-виъ-пхиъ бен. Сайца цхьа кхо-виъ накъост, виъ вара, пхиъ вара оьшуш догӀана. Машенахь тӀебоьлхуш, го цхьана урамехь лаьтташ 200 тӀемало. Кадыров жимахниг гуш а дӀасахьаьлха Ичкерин тӀемалой. Ткъа кхо хӀун до? Дерло царна юьртара бовда цхьа сахьт хан, ца бовдахь ас шу массо а хӀаллакдийр ду олий. Эццахь кхералой Рамзан тӀе вогӀу тӀемалойн баьчча. Оха ахь бохург до, олу цо. Буьйр до Бачи-Юрт йита а. ШолгӀа туьйра Кадыров Рамзана дийцира шен гон спортзал чохь. ДагадогӀу цунна Соьлжа-ГӀалахь кхаа турпалхочун хӀолламан уллехь лаьтташ бара тӀемалойн баьччанаш Умаров Докка, Бараев Ӏарби, Цагараев Мухьаммад. Сох 500 000 доллар ло боху дуьйцу хан ю иза. Го суна хевшина Ӏаш бу уьш. Юсупца цхьана машенахь царна тӀе а вахана, улле охьахаа дагадеа суна. Кхин цхьаъ ву тхоьца, иза ас машен чохь вуьту, эшна меттиг ягӀахь, маса топ тӀеэттар ю ахь олий. Делахь ца ийшира иза дан, 5 минот ялале бовду Ӏарби, Ахмадов гӀар. Уьш ма бу хьуна 150 стаг. Амма массо а ца бевди хӀетахь. Кавказ Эмиратан амир хилла волу Умаров Докка. Цо дийцина Кадыровга шена иза мел дукха веза. Хоьтту соьга Доккас, хьоьга вистхила мегар дарий? Дика ду, окей, боху ас. Олу Доккас тӀаккха Рамзане: хьо а, хьан да а вен веза аьллера соьга Ӏарбис. Цуьнга оха боху, хӀара ву хьуна, вен хӀинца. Амма иза ведий. Суна товш ву хьо. Лаьара хьоьца гергарло таса. Реза ца хуьлу Рамзан, олу. Ца оьшу суна хьоьца гергарло. Хьо чӀогӀа уважать ву, хьоьца гергарло дийзар суна, бӀаьс суна ца дийзар хьоьца гергарло, бӀаьс суна. КхоалгӀа туьйра Бараев Ӏарби ведира. Бакъ ду хьуна, шина-кхаа накъостца гӀала базар вахана со патармаш эца. ДӀахьаьжча, Бараев Ӏарби ву-кх вогӀуш. Вита со, хьо вен гӀерташ схьа а вац, ахь со ца хьевичхьана, боху кхо соьга. Бараевца ву хьуна 300 тӀемало. Со вийначунна 2 миллион доллар лур ду ма аьллера Бараевс. Дукха уьш сан тӀе итт стаг вара дохьа, тхо кхо-виъ бен вара. Бараев Ӏарби, Зелёный базарехь 100 стаг шен тӀаьхьа хьавоху тхо, волавелла. Тхо кхо-виъ стаг ву, как раз дохьа, со вен аьлла, 500 тысяч доллар ду аьлла, цхьа положение. Тхо охьа а дуьссина, и ву цхьа. 2 миллион доллар ду аьлла цара, со вийначарна, Бараев Ӏарби. Кадыровс дийцарехь, тӀаьхьа ву аьлла цуьнга Бараев Ӏарбис, хӀетахь хьо дуьхьал вогӀу гича, хьоьца Ӏотта ца вала, со кхечу агӀор дӀавахара хьуна. ДоьалгӀа туьйра бусина кӀело. Оцу дийцаро гойту Кадыровна математика вуно бале яьлла хилар. Ӏаьларний, ЦӀоьнтарний юкъехь кӀелоне нисделла тхо. 11 стага 28 минотехь тӀом би оха са хиллалц. Лечу хӀаллакви царех 38, ткъа тхох лазий 11, цхьаъ кхелхи. ШайтӀанаш дуьхьал цхьаъ ша. ШайтӀанех яьккхина яра бена. Читигов, Абу-Валид, кхиберш, со юьртачу вахара, сайца цхьа тапча бен йоцуш. ЯлхолгӀа туьйра къе ву Кадыров. Кризис эккхале дайина сайн мел долу ахча, элира Кадыровс шен пресс-конференцехь, цхьамма шега муьлхачу валютехь кхаба деза ахча хаьттича. Цундела дац сайн долларшкахь, я соьмашкахь, я еврошкахь кхаба ахча. Бутт боьрзуш алапа дала мега. Цунах айса ден долчун ойла еш Ӏа со. Дац тхан мича дахьа деза бохуш, корта лаза бахала ахча. Интернетехь ду хӀорш а, кхидолу Нохчийчоьнан куьйгалхочун хьуьнарш довзуьйту туьйранаш. Ю церан кеп-кепара версеш.